vakasala tu qo. Man, which way you going? See, very close.